Hai jotono no sari kaham tabo hungkang kalebari kicha thana nai tongo kalebari thangai kalebari o tamo tamo khai abono rong nai tongi soya boya ni blog ajaga thangai nai gina tamo tamo khailai kalebari bo bahai video khaina gana ani bai song bosu brai nai tong nai thok ma tunda yang bani bai song bosu nai thok bai thok bari sidra se brai nai thok Iba por eso la gente ya basta voy a botar sola se necesita voy a decir la pantalla kamu kai jamannya buma bai itu kai tu borok koyang roko Ulo ayan kata pajik sari jam kapati sajang mana jaga aroti say mano am ko nai aroti pajik sari horo bandi ba tamo di tong tabuk nai lai tong ota mek so phaya ba lokha ni kisa phaika amuno yang katakan amona nai thok sabai ge dekho mani kai sung nai thok nai thok hai tu ma tong rai se kisa ka bang Thank you.